Kami maimbau-imbau bunyi saluang ko. Puncak gunuang dah. Iyo. Di ma sobok dek Can ko? Ha? Tadi? Ya. Dalam samak bakaluan tadi. Dalam samak bakaluan. Iyo. Sobok dek urang tadi ko. Sehat dek Can? Ah, lain salah. Dolet. Yup. Andai mandai. Dari jauah ambo mandanga kan, maimbau-imbau bunyi saluang ko. Raso ka ingin lo singgah ya. Iyo. Antah lai ado aia apo indak kan, ambo barani singgah ka siko ko. Indak bagarang. Indak bagarang-garang bunyi jauah ya. Indak tangguang-tangguang doh. Iyo. Jadi kalau pikir-pikir, untuang masih ado urang-urang awak ko yang peduli di kesenian tradisi ko. Iyo. Sebab iko ko, Mitam. Ha. Dendang pauah, saluang pauah kan kesenian tradisi masyarakat Padang. Betul. Ya. Ya. Kok di Minang, mana ada di Padang, kan? Jadi dendang tu kan berkembang di berbagai daerah. Ya. Ya. Kalau kecek urang-urang tuo-tuo, nan Padang punyo tu duo nyo. Gamat ciek, dendang pauah ciek. Ah, itu nan tumbuh di Padang, ya. Sebenarnya empat, nah. Mengenai kesenian nan teka iko empat, nan dendang ko pauah empat, saluang, darek, narabab, pasisi. Yo. Nan gamat ko jo indang ko Pariaman sabananyo, ya. Tapi nan jaleh, Portugis masuak ka Padang, kemudian kesenian Portugis tu diadopsi manjadi gamat. Ya. Dan itu kan berkembang. Kini ko awak ndak carito itu doh, awak carito dendang pauah ko, ah. Ya. Ba, dah lu lihat. Bana, bana, ya. Bana. Kalau awak pikir-pikir, ya, soromannyo, bantuaknyo dendang pauah ko terabaikan. Iyo. Ndak apo lah jadi perhatian pemerintah lah, tambah enam ko baru tingga lah bara urang pandai tu. Kurang perhatian pemerintah nah, ya. Ado perhatian, Pan. Kalau awak caliak-caliak mang iyo lo. Pemerintah ko inyo lah sibuk sado program, ya. Apolai kini ko, inyo lah sibuk sado covid, ya. Ya. Kesenian ko sebagai budaya identitas masyarakat itu lah mulai terlupakan. Dicaliak-caliak, Dacan. Nan padendang pauah ko bantuak Dacan ko bara urang nyo, bisa dietong duo jari atau baa? Sampai saparo jari, Dacan. Sampai, ya. Tigo urang ado, ya. Ya, berarti tigo urang. Tigo urang, empat. Kok mati nomor tigo ko siapa kan? Ah, tu kan risau awak tu, baru dah tu. Ya. Batigo urang nan jalan kini ko nyo. Ya. Nan bisa bakaba, ya. Ya, ya. Nan bisa bakaba. Bisa bakaba. Alah, alah, alah. Untuk maaru-aru, saya dermawan lain ko. Ya. Banyak, mah. Kalau untuk maaru-aru dermawan. Ya. Ado ni ciek lai ko mah tampan. Awak jan tajadi lo nan talah hilang. Contoh ciek lah, ka carito bakaba dulu marabuik, sampai kini ndak ado apo-apo semua. Lah hilang sajo. Iyo, iyo, iyo. Lah dibawo oleh pelaku mati. Ndak ado kalua lah carito marabuik tu. Baru macam. Yo, marabuik bala baru. Sampai tanggal 6 tu dicilau, Lik. Cilau, Lik. Urang dibangkik yang batang tarandam. Urang ndak ado baraja marabuik sampai kini nyo bawo oleh pelaku mati. Iyo, kini ko kito bausaho mambangkik batang tarandam, Lik. Ya. Bara Pak Ahmad Tampan tu, ah. Ya. Lah kan usaho awak kan bantuak iko kini sabananyo kan, duduak di lapau, bagurau, di main, kan mambangkik nan tarandam. Betul. Ya, ya. Tapi kok dapek kan, kan disupport dek pemerintah. Ah, itu baru. Atau di Kota Padang ko ndak ado dinas kebudayaan, ndak? Ado. Ado. Kalau lagu ko, pernah manyalang urang ka mamilih satu kandidat, Pan. Baik gubernur, baik presiden, baik dewan. Ya. Ah, bamacam nyo kan nyo bakia, tarandam ndak ka hilang budaya Minang lah. Bacarito, eh. Tapi minta awak kan carito Padang kini ko, ah. Yo, carito Padang artinyo urang-urang nan jadi pejabat di Kota Padang ko tahu dengan seni budaya Kota Padang ko. Ya. Dan dendang pauah tu adalah seni budaya Kota Padang. Ya. Atau pauah ko ndak masuak Padang? Masuak Padang lah. Masuak Padang kan? Masuak Padang. Kota Media kini ko. Kota Media nyo. Kota Media. Oh, iyo, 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 iyo. Balimbiang Kuranji ko Padang mampan, tapi di pemerintah mah kalau latak Padang kini ko. Batua kecek itu, apa tu, anggota dewan nyo, iyo ingin mangkek. Beko nyo lah duduak, cari lubang-lubang itu dulu itu. Ambo caliak dah, ya. Ya. Dulu pemerintah Kota Padang ko inyo punyo agenda budaya. Yo. Saroman Festival Siti Nurbaya dulu kan. Yo, yo. Harusnyo setiap agenda budaya Kota Padang ko, dendang pauh ko muncul. Yo. Karena itu ikon Kota Padang. Kok dapek je takah itu. Harusnyo kan begitu. Dapek ikon yang dicari dia. Yo, yo, yo. Ndak budaya barat ko lah, Pan, ndak orgen-orgen diadoan lo. Ya. Kok ndak orgen diadoan? Ya, orgen diadoan. Bantuak Daichan kini ko, sebagai praktisi dendang pauh namonyo, satiok ado alek budaya di Kota Padang ko, alek acok Daichan taimbau. Ado. Indak ado doh, ya? Indak ado. Indak ado. Kini kito galakkan ko. Iyo. Iyo, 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 iyo. Jadi ko lah, Mada. Ya. Awak galak, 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 awak galakan, awak galakan, awak galakan. Pemerintah ko nyo makin galak-galak doh, kan? Nah, yo, yo. Ini nama kasih awak jangan sampai ni lah. Jangan sampai tu doh. Ujung-ujungnyo awak yang galak ka pemerintah. Iyo, iyo. Uncu, cubolah Uncu mangecek, Uncu, maju lah Uncu ka siko saketek lu, ah. Iyo, iyo. Iyo. Ah, nan taruih tu, Uncu, iyo, payah lah. Iyo. Iyo. Ado lah, ado ciek, Dan. Bidiak-bidiak tabang ka samak. Bidiak-bidiak tabang ka laman. Iyo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan kini. Iyo, iyo. Itu ah. Jadi dendang ko, mamak dahulu tu harus duo turunan kini lai. Turunan kini, yo, turunan jan ilang dendang pauh ko nah. Kecek Ongga tu batua, Ongga. Kecek sabana, eh. Tapi nan kito harapkan kini ko, bagaimana pemerintah ko hadir dalam melestarikan dendang pauh ko. Yo. Itu nan kito mukasuik, ya. Baa caronyo pemerintah ko hadir dalam melestarikan dendang pauh ko. Yo. Inyo nan santiang-santiang nan jadi pejabat di kota ko, tu labiah paham itu bakecekan ka Maitam. Batanyo ambo sakali lai, minta maaf. Emang ado dinas kebudayaan di Kota Padang ko? Ado lah, eh. Lai pernah nyo pikia dendang pauh ko? Ndak ado pikia doh. Ah, iko masalah iko. Ini kecek ka Tampan, kalau manyalang ka ado pangangkat-pangangkatan, nyo paratian kecek e ko, ka piceknyo lah. Cari lubang-lubang. Seluruh randai, seluruh silek, seluruh iko, seluruh saluang-saluang, urang-urang nan mandirian iko ko, jadinyo ka diagiah honorer ko. Yo. Ah, pokoknyo diparatian pamarintah supayo pembina-pembina ko diagiah lo pokoknyo honorer. Tapi kenyataan ndak ado. Awak sabananyo indak mangharapkan honor tu sabananyo doh. Yo. Nan kito harapkan, karano kalau memang ado pejabat dinas kebudayaan di kota ko, turunnyo ka nagari-nagari di Kota Padang ko, yo kan? Kemudian nyo caliaknyo sia urang-urang nan ingin belajar, ado grup-grup nan belajar dendang pauh ko. Kemudian nyo fasilitasinyo. Iko makasuik. Sehinggonyo dari fasilitas kota ko, karena makin banyak anak-anak mudo nan bisa belajar dendang pauh do saluang pauh ko. Iyo, iyo, begitu. Iyo. Bantuak Mak Lolit ko, maambiak saluang salisiah angok ko ndak mudah ko doh. Bara lamo Mak Lolit baraja ko? Ndak batangguang lamo lah, dari 89 dulu lah. Iyo. Iyo, kalau baliau mairik saluang kan ndak putuih-putuih tu kan. Iyo. Dia pandai lo gitu, sampai dia lah gaek dia bia lo, dia maju lah. Ah, bialah ndak. Nan talipek, nan dilipek. Inyo baa dek Mak Tampan ko ah. Kalau dapek awak ko di pemerintah nyo paratian. Iyo, iyo. Sia nan ado keinginan-keinginan balajar, nyo dukuang, nyo dukuang. Buek lah wirid di siko ko, beko ambo, apo ko. Ambo apik karajo ko. Ambo apo matang ko, bia dak tabah. Buek lah wirid, ari siko buek. Ah, tu suana, ya. Wirid seni budaya, terutama sekali dendang pauh, ya. Awak batanyo ka Decan ko lah, karena beliau ko nan acok melestarikan dendang pauh ko, ado kawan-kawan kan. Beliau tukang dendang, ko ado beberapa kawan tukang saluang, lah pai kama-kama, tiok urang baralek diimbau kana. Kemudian, lai pernah Decan nyo undangnyo dek pemerintah ko, acaranyo di hotel, acaranyo di gedung, lai pernah diundangnyo? Ndak ado. Ndak ado. Itu, ah, itu, ah. Itu aja deh, nah. Iyo, itu. Ah, kemudian cubolah Decan mangecek saketek sebagai pelaku dendang pauh, ya, dendang pauh sampai kini ko, masih tetap bertahan. Soalnya kalau persoalan pitih kan ndak bara bana. Tapi karena hobi, warisan budaya, Decan siang malam, amuah baabih ari, karena siang baabih ari, malam baabih minyak namonyo kan, untuk melestarikan ko. Ah, nan parlu Decan sampaikan. Cubolah mangecek Decan saketek, ya. Pangarahannyo nah, pangarahan ko. Ah, iyo. Kalau mati dia ndak ado mudo. Ah, iyo. Ah, cubolah. Pangarahan ka kami dah. Ko dendang pauh ko ndak, ya. Nak jan nyo punah, ndak, ya, nyo. Iyo. Iyo. Pupuk lah rabuang ko ka naiak. Ah, itu ayo. Dia nak jadi buruh, yo. Ayo. Buliah nan gadang ko nak malinduangi nan rabuang ko, ndak. Pupuk lah rabuang ko ka naiak. Ayo. Lai paham pemerintah bahaso Decan ko, ko, ah. Pupuk lah rabuang ko ka naiak, a mukasuik e. Lai paham pemerintah ko, ah. Supayo nak jadi buluah, eh, tu, ah. Iyo, supayo nak jadi buluah. Iyo. Mukasuik ka sayo, cubolah Mak Lolit. Jalan. Mak Tampan, kalau di urang Minang, yo tangkok ketua Ican tu, tu. Iyo, itu awak paham. Tapi kalau sekiranya pejabat duduk di sinan tu, karena indak pernah baraja iko tu, indak paham, indak paham. Iyo, iyo, iyo. Nah, rabuang tu dak tantu deh, dah, ya. Iyo. Rabuang tu, rabuang. Bulu ko, bulu ko lah bisa dipagunoan jadi palanta, bisa jadi liang rumah, bisa jadi liang batang, bisa. Iyo, iyo, iyo. Ah, cubolah tambah dek Mak Lulik saketek. Cubolah tambah saketek. Supayo adolah paratian pemerintah terhadap kesenian tradisi awak ko, yang kini lah mulai langka. Karano manuruik kaba, manuruik hasil survei, kalau sakironyo indak hadir pemerintah dalam hal menggalakkan melestarikan seni budaya, terutama dendang pauh ko, dendang pauh ko akan punah. Iko. Iyo. Apo pandapek Mak Lulik tu? Itu nan kato nan sabana, bana. Itu bana, bana, bana. Iyo, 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 iyo. Bana tak lalu hal pampang, patuik tak lalu ka bungkai. Itu kato nan sabana, mah. Kalau ndak ado dukuangan dari pemerintah ko, akan ilang budaya awak ko. Lulik sabagai tukang saluang ini ko anak muda, ganti Lulik ko ndak ado nampak. Ndak ado. Ah, baa mangko diilangan? Anak mudo ko, eh. Anak muda yo, Lulik ko lah. Ah, maksudnyo anak muda dalam ko. Generasi, generasi ni ndak ado. Anak muda ajo lah, ka? Ako nan gaek lah penting. Nan gaek lah penting. Kalau urang buan lecen ko, ah. Kalau pikir kan, caro pemerintah melestarikan dendang pauh kan sebenarnya banyak. Mungkin sajo nyo buek festival dendang pauh dek pemerintah ko. Atau satiok ado acara kegiatan nyo mainkannyo dendang pauh ko, yo kan? Indak di cara baralek-baralek, sudah kan? Kalau ado acara resmi pemerintah Kota Padang di hotel atau di gedung, kana dilayangkan dendang pauh ko. Kalau memang diakui dendang pauh ko adalah bagian dari kesenian masyarakat Kota Padang ko. Iyo, iyo. Pada minta baru dah tu. Iyo, iyo, iyo. Le didukung pada pihak bawah. Iyo, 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 betul. Yo, awak tu ka mangadu ka Ican nyo. Ah, Ican ka maagiah pangarahan ka awak. Ah, awak alah dah, awak. Cuma minta panah. Yo, ko dapek kito cari pangganti Lulik ko, ah. Kan, nan kito usulkan ka pemerintah, kan iko pangganti Lulik ko ndak ado lai. Generasi penerus. Ah, iyo, generasi penerus, ah. Iyo, iyo, iyo. Kalau tentang panggantian Mak Lulik tu kan itu tergantung urang rumah, ya kan? Ah, jadi, makasih, Ambo. Sah, sah. Jadi, iko jadi pikiran dan kerisauan awak nak minta, ya, Mak Lulik, ya. Artinyo, awak di lapau kini ko bagurau mangecek kepada pemerintah, tolonglah berikan perhatian kepada pelaku seni tradisi yang mereka melestarikan seni budaya ko siang malam. Mereka tu tidak memandang materi, tapi yang penting ada tempat bagi mereka untuk tampil. Dan mereka belajar ada tempat untuk tampil. Dan itu kan harus ada turun tangan pemerintah. Baru dah tu, dah. Itu. Kalau indak, abih dendang pauh. Inilah, abih lah. Betul. Yo, tampil tu di siko lah, eh, lah. Ah, indak banyak tampil dari siko sajo. Ndak buliah doh, kini kan nan gadang kan ado Ican kini, wah. Ya. Awak kan nyo kini, ya, di siko tu tampil. Ah, tu. Ini dia Kalau tampek baraja tu, ogah banyak. Banyak. Yang penting kito harapkan. Yo, kau minta kau biak mah. Iyo. Kamarin tu meja ko, pala ko, baju saluang ko, ado dalam buek. Yang kito harapkan kini ko kan, turun tangan pemerintah tu secara nyata, indak secara teori sajo doh. Itu nan kito mukasuikan. Nah, kalau sakironyo kita bicara, ya, turun tangan pemerintah secara nyata, harusnyo pemerintah ko menyediakan anggaran lo untuk pelestarian kesenian. Ah, itu yang kito cari. Itu mukasuik. Iyo. Ah, tu lah inyo. Yo, pemerintah ko lo bosan deh. Ongga jan kareh-kareh batu itu, ongga. Baa pun, yo bagaimanapun, ongga, pemerintah ko itu sangat dipentingkan, sangat diperlukan dalam mengatur masyarakat. Persoalannyo kini, dari sekian banyak persoalan dan kebutuhan masyarakat, ado ciek nan awak giatkan kini ko dendang pauh, nan indak tersentuh dek pemerintah. Nan kito harapkan bukan bosan kepada pemerintah, tapi baa pemerintah ko punyo perhatian ka dendang pauh, itu mukasuiknyo. Indak tahu ado pemerintah lah itu. Kini kito sajo lai. Ah, itu ah. Awak lah, Bang. Kalau dasar kayo kito, asuak ke golek. Perhatian, perhatian itu tetap ado. Ah, perhatian kito lo lai. Yo. Ah, indak lah. Pemerintah tatap tu mah. Iyo. Ah, nyo pelat merah, tatap main pelat merah. Ah. Indak, kecek ongga tu batu, ongga. Ah, biar satu tetap biar satu. Apo ongga ingin? Bantuak ongga ado Uda Ican ko sajo. Mati ongga Uda Ican ko, sia nan ka malanjuikan? Sia nan ka malanjuikan? Cubolah, sia ka malanjuikan? Iyo. Bisa, nan awak tu indak buliah bosan, berarti kito mancari jalan. Ah, itu. Baa, baa. Supayo turun dana awak. Baa, ado perhatian pemerintah ka awak, awak nan takai ko kini ko. Nyo amba awak ajak pamatang ketek ko, nyo amba awak aja lah kan. Amba aja banjir tinggi. Kan lai paham ndak tu? Oh, lai paham, nah, kalau paham ndak, supayo paham bana pamarintah, mukasuik awak ko kana, kok dapek kana, cubolah Mak Lolik sampaian dari saluang sia. Sama-sama. Jadi. Sampai saluang dah. Lah, lah, apa? Oi, Chan. Ha? Sarang gagah jo lobu lintah, nak taruih jalan kampuang jauah. Ah, tu ah. Sajak cadiak pamarentah nan bansaik juo taniayo. Tapi kareh bana dia, kareh bana. Tagau leh yo, kandu detik-detik dia. Ayo. Ndak sekadar imbauan. Kapakan anak labuak lintah babao suto tarang bulan. Kok lai ka naiak banang basa majangan, tolong dek pamarentah. Ah, itu, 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 ah. Tolong paratian inyo, nah, naiak banang basa ko deh. Kalau ka naiak banang basa ko, tolong pamarentah paratian. Iya.